quất chuột đây nang pu nau shi lan hay yang nghe nau ya lan nang mong chẳng hay ya yin châu shi e ngô ya tu mai pu ye chi mong chẳng mai la bong bong ta cơ ngô cơ ma hai nang mong đôi lối mai la cha mẹ ha lạc te ni cha mong mai lạc te chin te bua yin chin nang nghe ya we da ha o chay o nya ya nghe sim như sim balan nang yin chin sa ke ang ya Theology nhau ya boy, secular nhau ya boy, officers chi ya boy, labor chi ya boy, hakbalan chi ya boy, tuy halan chi ya boy, ao yên tình càng mô nàng, vong tang ang ching đau la, cha mẹ ha lạc te, ni cha mong mai lạc te, chin te bua yên ching, nang nghe yêu we da ha. O chayo nya ya nghe sim như sim balan nang yin china sake ang ya Christian lan chi ya boy Hindus lan chi ya boy Buddhism chi ya boy Muslim chi ya boy cha hai cha te away make ta bu ye nang be ao yên tình càng ngô nàng iman mong mai trao lạc cha mẹ ha lạc te ni cha mong mai lạc te chin te bua yên chinh nàng nghe yêu we ta ha o chai u nya ya nghe sim như sim balan nàng yên china sa ke ang ya cha mẹ ha lạc te ni cha mong mai lạc te chin te bua yên chin nang nghe yêu we da ha o chay u nya ya nghe sim như sim balan nang yên china sa ke ang ya